vamos a... Vamos a... ¿Cómo hacen los animales de la granja? ¿Sí? ¿Cómo hace el perro? Wow, wow, muy bien. ¿Cómo hace el gato? ¡Miau! ¿Cómo hace el gallo? ¡Kikiriki! ¿Cómo hace la gallina? ¡Cutu, cutu, cutu! No. ¡Cutu, cutu, cutu, No. cutu! ¿Cómo es el pollito? Pepeo. ¿Y cómo hace la vaca? ¡Mu! ¿Y cómo hace el cerdo? ¿Y el cerdo cómo hace? Mami. Sí, tú lo pintaste, es hermoso. ¿Y cómo hace el cerdo? Hoy, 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 hoy. Sí, hoy, hoy. Luciana, ¿y cómo hace el caballo? Mira el caballo. Mira.